Chers frères et sœurs, chers amis, chers internautes, que la grâce et la paix du Seigneur vous soient multipliées. Nous vraiment contents parce que bon Dieu nous rend possible pour nous présenter au matin édition Paul le spirituel. Émission ça nous présenté sorti lundi pour arriver vendredi par votre ami, votre frère, votre serviteur et votre compagnon au reste Coulonge qui c'est pasteur première église baptiste haïtienne de Jacksonville. La rappelé que vous capable toujours suivre l'émission ça sur Facebook, sur YouTube, sur www.hmradio.org chaque 6h du matin et sur Radio Télé La Victoire en République Dominicaine. Je m'appelle Vito pour prier avec nous matin. Seigneur éternel, Dieu d'amour, de miséricorde et de pardon, nous courber devant matin pour nous exalter et glorifier dans. Nous te merci pour la nuit traversée. Merci pour l'autre opportunité au bon nous pour nous présenter l'émission. Seigneur, si nous t'es péché contre nous, nous demandons pardonner nous. Et nous demandons une autre fois encore utiliser l'émission pour capable bénir les gens qui peuvent tendre. Et si là pour qu'on est plus capable venir à la connaissance de Jésus-Christ. Nous comptons sur vous, nous demandons grâce à vous, nous nous petit tout Jésus-Christ qui mourit pour être capable de donner la vie et la vie éternelle. Amen. 1 Roi, chapitre 1er, verset 41, arrivé dans verset 46. Ce bruit fut entendu d'Adonijah et de tous les conviés qui étaient avec lui. Au moment où il finissait de manger, Joab entendait le son de la trompette. Il dit: pourquoi ce bruit de la ville en tumulte? Il parlait encore lorsque Jonathan, fils du sacrificateur Abiatar, arriva. Et Adonijah dit: approche, car tu es un vaillant homme et tu apportes de bonnes nouvelles. Oui, répondit Jonathan à Adonijah, notre Seigneur le roi David a fait Salomon au roi. Il a envoyé avec lui le sacrificateur Zadok, Nathan le prophète, Benaja fils de Jéhojada, les chrétiens et les pélétiens. Ils l'ont fait monter sur la mule du roi. Le sacrificateur Zadok et Nathan le prophète l'ont oint pour roi à Guiron. De là, ils sont remontés en se livrant à la joie et la ville a été émue. C'est là le bruit que vous avez entendu. Salomon s'est même assis sur le trône royal. Amen. Pourquoi ce bruit de la ville en tumulte? Alors que Adonijah, Joab, Benaja, alors que Adonijah, Joab, yo a célébré pensant que Adonijah pral rayer sur Israël. Yo va à peine fini célébration
à peine yo fin manger ensemble. À peine yo fin manger bœuf, brebis. Yo pral tande yon bruit qui inquiétant. Yo pral tande un bruit qui signale yo gen yon gros bagay k'ap passé dans ville là. Joab, le prétendu roi, le fils orgueilleux de David, le chef des files du coup d'état contre David, li tendait un bruit, les conviés, les invités de Joab, yo tendait un bruit. Adonija tendait un bruit. Joab tendait le son de la trompette. Et Joab pral poser question. Pourquoi ce bruit de la ville en tumulte? Yo réalisé bruit ça yo tende ya. Il n'y a pas aucun rapport, aucun lien, aucune relation avec événement Adonija. Adonija pas de moun vraiment avec lui. Il y a quelques dizaines de moun qui accompagnent elle. Donc le bruit et le son de la trompette que Joab Adonija avec invité Adonija entendait, son signal gon bagay important qui a passé, gon bagay de valeur, gon gros événement dans la ville là. Et d'où la question, pourquoi ces bruits de la ville en tumulte? Nèg yo senti ville la chaud. Yo senti gen yon désordre dans ville là. Gen yon bruit dans ville là qui voit un message fort by Adonija, qui voit un message fort by Joab, qui voit un message fort by tout le monde qui t'a suivi Adonija. Pendant que il a questionné la raison du bruit, la raison du tumulte, pendant que il n'y a pas de réponse sous question ça, mais certainement il est bouleversé. Certainement yo inquiété parce que Adonija te fait un bagay illégal. Les ou a fait des actions illégales ou sont suspects, n'importe qui bruit inquiété. Alors que festin à peine fini, yo tande bruit, yo tande son trompette, y a posé question. Jonathan, petit sacrificateur Abiatar, li va river dans zone nan. Et Adonija va dire, approche, car tu es un vaillant homme et tu apportes de bonnes nouvelles. Adonija a pensé l'arrivée de Jonathan, un homme vaillant, t'a porté bonne nouvelle pour
Adonijah. Et Jonathan va répondre à Adonijah pour le dire. Mes nouvelles, moi poté. Oui, je suis le porteur de bonnes nouvelles. C'est que notre Seigneur, le roi David, a fait au roi Salomon. Notre Seigneur, le roi David, a fait Salomon roi. Adonijah n'a orgueillité proclamé tête li roi. N'a orgueillité prend des proches de David. Il a dit vive Adonijah, vive Adonijah roi. Mais c'était pour quelques heures. Jonathan va porter une nouvelle dérangeante, une nouvelle écrasante, une nouvelle bouleversante qui va mettre fin à l'ambition d'Adonijah. Les Jonathan dit Adonijah, notre Seigneur, le roi David, a fait Salomon roi. Donc, nous ne connaissons pas comment Adonijah recevoir nouvelle ça. Mais Adonijah va comprendre avec l'ascension de Salomon à la royauté. Toute ambition de gagner perdu. Rêve lio épanoui. Rêve lio fini. Rêve lio pas qu'à réaliser encore. Parce que le roi David a fait Salomon roi. Ça, bon Dieu, serait pour vous. La valasse pas capoter l'allée. Ça, bon Dieu, serait pour vous. Adonijah pas qu'à prendre. Adonijah pas qu'à poter l'allée. Pourquoi ces bruits de la ville en tumulte? Donc, ce bruit, c'est résultat de David qui fait Salomon roi. Et peuple là t'a joué flûte. Peuple là te livré à une grande joie. T'es ébranlé avec peuple là qui t'a poussé des cris. Parce que ça peuple là t'a tonne. Roi peuple là t'a tonne. C'est lui-même qui prend la rayer sous nation. Jonathan dit à Adonijah, notre Seigneur le roi David a fait Salomon roi. Donc, c'est là qu'il y a autorité pour faire passation royauté à celui qui fait. Le roi David. C'est là qu'il te recevoir royauté à nommé bon Dieu. Que bon Dieu t'a ordonné pour passer le bail Salomon. C'est ça le fait. Adonijah prend un piège. Il fouille tout, il tombe là-dedans. L'orgueillé. N'a pas celle là fini par la honte comme ça. L'orgueil précède toujours la honte. Et Jonathan continue à parler avec Adonijah pour le dire. Il a envoyé avec lui les sacrificateurs de Zadok, Nathan le prophète, Benaja fils de Jéhojada, les Kérétiens et les Pélétiens, et ils l'ont fait monter sur la meule du roi. Non seulement David fait Salomon roi, mais David utilisait des serviteurs honnêtes, des hommes sincères, des hommes capables pour prendre Salomon
et fait Salomon monter sur la mule du roi. La mule de David, qui était un symbole de royauté David là. Li fait Salomon monter mule, li monter la mule de David pour indiquer que un transfert de royauté qui fait jodi. Pour indiquer si là qui en honneur c'est Salomon. Pour indiquer si là qui levé en dignité c'est Salomon. Pour indiquer si là qui gagne autorité, si là qui dirige la nation, si là qui recevoir clé palais. C'est pas Adonija, c'est Salomon. Li monté mule du roi David. David fait le roi. Sa bon Dieu serait pour le valas paka potel ale. Et Jonathan a continué by Adonija information. Les sacrificateurs Zadok et Nathan le prophète l'ont oint pour roi à Guiron. De là, ils sont montés en se livrant à la joie. Et la ville a été émue. C'est là le bruit que vous avez entendu. Jonathan gagne tout détail événement. Jonathan dit à Adonija, sacrificateur Zadok, prophète Nathan, yo déjà oué Salomon pour à Gihon. En un mot, Salomon a déjà reçu l'onction royale. Salomon lit déjà roi. Tout ça qui était fait pour Salomon prend royauté. Tout a été déjà fait. Et peuple a li ému de joie. Peuple a li en mode d'allégresse. Peuple a réjoui parce que royaume là li assuré par la personne que Dieu a désigné Salomon. Les bon Dieu dit wap kishoy, wap savre. Les bon Dieu dit la passer à coup, la passer à coup. Les bon Dieu dit la pleuvou en dignité, la pleuvou en dignité vraie. C'est que sa bouche a dit, sa main l'accomplit toujours. Et Jonathan dit à Adonija, c'est là le bruit que vous avez entendu. Pourquoi ce bruit de la ville en tumulte? C'est parce que David a fait Salomon roi. C'est parce que Salomon lui recevoir l'onction royale. C'est parce que la ville lui émue de événements ça. C'est parce que Salomon montait mule papa là, l'allée Guiron, côté Zadok avec Nathan, bal onction royale. C'est parce que peuple a joué un leader la jolia, le remplaçant de David, Salomon. La ville, li en fête, la ville, li joyeuse, la ville est contente, la ville li en allégresse, la ville la réjouit. Le son de la trompette, des cris,
qui fait terre ébranler. Bruit qui inquiétait Adonija. C'est parce que c'est Salomon qui a accès à royaume là. Folie, orgueil, rêve Adonija yo disparaît. Adonija entre l'enclume et le marteau. Adonija ne savait quoi faire parce que coup d'état l'a échoué. Adonija arrivé dans un cafou. Saleté espéré, c'est pas ça crivé. On dit souvent, l'homme propose, Dieu dispose. C'est bon Dieu qui baille pouvoir. La Bible dit, autorité au sorti dans bon Dieu. Adonija pas qu'à baille tête li pouvoir, ou pas qu'à baille tête ou pouvoir. C'est bon Dieu qui baille pouvoir. Pas quitter orgueil. Faut faire ça pour pas faire, ou a fini l'aide. Toute autorité, c'est bon Dieu qui cabaye. Est-ce que Jésus-Christ pas dit tout pouvoir m'a été donné dans les cieux et sur la terre? Donc même Jésus-Christ déclaré, c'est papa qui bat le pouvoir, c'est papa qui bat l'autorité. Papa, c'est pas chimique picoute. Papa, c'est pas voie illégale pour capable briver, pour qu'à monter, ou à fin monter, ou à tomber encore. Mais le bon Dieu levé haut, il levé honnête. Et Jonathan dit à Adonija, David get même chita sous trône royal là, oui. Je m'excuse, Salomon déjà chita sous trône royal là. Donc c'est pas petit bruit ali pas vini comme ça. C'est parce que le trône de David est occupé par Salomon. Salomon lui-même chita sous trône. Adonija te convoité trône. Adonija fait complot pour prendre trône. Adonija voulait faire coup d'état pour prendre trône. Adonija font festé, il connaît le prendre trône. Mais Adonija pas gain accès à trône. Parce qu'il pas de poli, bon Dieu pas de balil, il pas qu'à gagner. Le bon Dieu pas bail la terre pas qu'à prendre. Et le bon Dieu bail tout, personne pas qu'à faire par joindre. Pourquoi ce bruit de la ville en tumulte? David fait Salomon roi. Salomon recevoir onction royale. Salomon monte mule papal. Salomon chita sous trône. Problème pour Adonija. Tracas pour Adonija. Déception pour Adonija. La honte pour Adonija. L'opprobre, l'humiliation pour Adonija. Parce que rêve li yo pas réalisé. Et matin m'vle do. Moun qui vle baro yo, y a tant de bruit élévation dans oreilles yo. Moun qui vle baro yo, les bon Dieu levé y a des nouvelles là. Moun qui vle baro yo, les bon Dieu levé en dignité, les bon Dieu levé en honneur. Va tellement gen bruit. Terre va tellement trembler, il a inquiété. Et on va poser question, pourquoi ce bruit de la ville en tumulte? Bon Dieu a levé parce que ça le dit à bouche li, mais il toujours fait. Seigneur, merci pour ta parole ce matin. Bonne nous patience et permettre que nous restions humbles à caillou. Pour pas qu'il y ait place dans la vie nous pour orgueil,
Parce que c'est l'humilité qui va précéder la gloire. Ou que mes promesses envers Salomon, il joue un trône David papal. Ou bloquer Adonija, parce que c'est orgueil qui t'a mené la ville. Et permettre que nous marchions devant avec humilité. Et au moment opportun, selon le calendrier Paul là, on va lever, nous va lever. Bénis-nous ensemble. Au nom de Jésus, nous prions, Père. Amen.